Azul fell-awen, anda ma tellam, akken ma tellam. Acuɣer i wen-d-wwiɣ tapupit? Avant de commencer live-agi-ni, f acu ara d-hedreɣ? Xedmeɣ-awen di Facebook, acuɣer i tella la jalousie, tismin, gar uqcic amecṭuḥ d weltma-s neɣ d gma-s ara d-iraren. Et donc, le sujet nniḍen izmer lḥal ad awen-d-hedreɣ soit tura neɣ d le prochain live, ad awen-d-hedreɣ f lxalat, par exemple, msakit i llant enceinte, argaz-nsent, par exemple, msebrant, neɣ yeǧǧa-tent, neɣ quelque chose comme ça. Donc, ad nẓer d acu i ttɛicent, u ad nẓer daɣen amek ara tent-nɛiwen daɣen, ad afent argaz nniḍen. Acuɣer? Parce que c'est très important, tameṭṭut ad tesker mmi-s s wergaz. Donc, yiwet s yiwet, ad nɛiwen wid ur nezwiǧ ara akken ad zewǧen, ad nɛiwen daɣen tameṭṭut-nni daɣen-nni, parce que nenna-d tameṭṭut imi ara tebru neɣ imi ara tt-yeǧǧ wergaz-is, ad toujours tesɛu toujours l'idée-nni deg uqerruy-is belli irgazen akk kif kif. Nekkni ad tt-nɛiwen, justement, tameṭṭut-agi, amek ara s-d-naf yiwen n lɛali. C'est pas évident, mais ad nsiyi. Donc, la première question bɣiɣ ad wen-poser, acuɣer i d-wwiɣ abibi d amecṭuḥ, acuɣer i d-wwiɣ tapupit? Tapupit, ma trumarkim, tipupiyin ttaɣen-tent-id i teqcicin, mais ur tent-id-ttaɣen ara i warrac imecṭaḥ. Taqcict tamecṭuḥt tezmer ad turar s tpupit, aqcic ur yezmir ara. Alors que aqcic, par exemple, xeddmen-as-d, dayen, smeḥt-iyi, ur d-wwiɣ ara, ur yufiɣ ara apupi akkagi d argaz neɣ kra. Donc, wagini, deg Ṛumyen qqaren-as c'est sexiste. Acuɣer? Parce que ur zmiren ara ad s-fken, ma fkan-as i uqcic amecṭuḥ tapupit, ccɣel am akkenni rran-t d taqcict. Voilà, d tagini i d lɛeqliya les occidentaux zik-nni. Donc, tapupit i teqcicin, parce que tameṭṭut i yettarwen, i yettrebbin. Donc, argaz neɣ aqcic, ad s-d-fken ayen iɛnan arrac neɣ ayen iɛnan irgazen. Alors que, ass-agini, ad wen-d-nɛiwed lḥaǧa, tapupit i tlaq-as i teqcict tamecṭuḥt, wa tlaq-as i uqcic amecṭuḥ. Ad wen-d-sfehmeɣ acuɣer. Donc, tagini, j'aimerais bien, deg les commentaires ara yi-d-tefkem, fket-id, parce que tagi ur wen-d-ttrépondiɣ ara, ḥaca ma d le prochain live. Parce que tagini, c'est un sujet qui est très, très important dans la vie d'un couple neɣ d'une famille daxel deg uxxam i yesɛan arrac, aqcic, tiqcicin d warrac. Et donc, fkiɣ-awen tikkelt iɛeddan di yiwen n live, anida nniɣ-awen-d d acu i yellan, acuɣer aqcic amecṭuḥ imi ara d-irar yettray. Donc, abibi amecṭuḥ imi ara d-iffeɣ deg tɛebbuḍt n yemma-s yettray. Acuɣer? Parce que, tout simplement, ad k-id-répondin kra, nnan-awen belli asmi i yella deg uɛebbuḍ n yemma-s, l'oxygène i yettrespirer uqcic-nni, c'est du placenta, c'est un liquide i yellan daxel uɛebbuḍ n yemma-s. En même temps daɣen, idammen sɛan l'oxygène. Donc, teddun l'oxygène-nni, teddun deg idammen par les vaisseaux i iruḥen ar le placenta-nni, ar le bébé-nni, tout ça. Bon, wagi c'est médical, ur ssineɣ ara trop, d ayen i ṭṭaleɣ sur internet, ufiɣ-t-id, ma ɣelṭeɣ, smeḥt-iyi. Sauf que, nenna-d aqcic amecṭuḥ imi ara d-iffeɣ deg tɛebbuḍt n yemma-s. Zik-nni ikmen daxel tɛebbuḍt-nni d le placenta-nni i s-d-ittaken l'oxygène. Sauf asmi ara d-iffeɣ deg tɛebbuḍt n yemma-s, d l'air, l'oxygène-agi-nni i nettrespirer nekkni ara yespirer. Donc c'est pour la première fois ara yekcem l'oxygène-nni ar daxel deg yedmaren-is, yuɣal-as, yuɣal ma quelque chose d ajdid, ccɣel am akken c'est un choc i uqcic-nni, c'est un choc. Zik-nni yettrespirer daxel deg uɛebbuḍ-is, tura yella ubeḥri, yella l'oxygène i yettrespirer. Ha-t-ah acuɣer i yettray uqcic asmi ara d-irar. Mačči d aqraḥ i t-iqraḥ imi t-id-jebden neɣ quelque chose comme ça. Donc ça n'a rien à voir avec ça, c'est tout simplement d l'oxygène i ikecmen deg yedmaren-is pour la première fois. Le sujet n wass-agi-ni, c'est un sujet qui est très, très important parce que aṭas n lxalat neɣ irgazen, argaz tameṭṭut, nettusma mi ara d-sɛun aqcic amenzu neɣ taqcict, peu importe, asmi ara d-sɛun aqcic, par exemple, dagi daɣen tura kinin sexiste parce que thedreḍ f uqcic, acu ad thedreḍ ɣef teqcict, peu importe, nekkni ad d-nini aqcic, bac ur ttperdiɣ ara le temps à chaque fois aqcic neɣ taqcict et tout ça. Donc, mecka ad sɛun, par exemple, aqcic, nekkni di tmurt n Leqbayel, par exemple, nebɣa toujours ad nesɛu aqcic. Acuɣer? Parce que aqcic yettremplasi baba-s, ama di tfellaḥt, ama di le commerce, ama d ayen nniḍen. Mais tagini zik. Tura deg lweqt-agini, peu importe, mais mazal ara iḍan d arrac i yebɣan, parce que taqcict ar ass-agini yettaɛraṣ bac ad tejweǧ, ma tejweǧ tebra-d ɣer axxam, c'est un poids, donc c'est un peu très délicat. Mais mačči d wagi d le sujet ass-a. Donc, nenna-d imi ara d-sɛun le couple, par exemple, sɛan-d aqcic amenzu. Imi ara d-ilal, kullec i uqcic-nni. Ma trumarkim, par exemple, ma d agla ḥaca baba-s d yemma-s i yellan, s kra n wayen yellan, ad s-t-fken i uqcic-nni. Ma d agla, par exemple, tesɛa xwali-s, jeddi-s, setti-s, akk, et cetera, aqcic-nni, c'est le centre du monde, en quelque sorte. D netta kan. Jeddi-s ad s-d-ifk, yemma-s ad s-d-ifk, setti-s ad s-d-ifk, xali-s ad s-d-ifk, baba-s ad s-d-ifk, et cetera. Ttelḥaqen deg uqcic-nni. Donc, aqcic-nni iḥseb iman-is ccɣel am akken-nni, c'est un roi. Ccɣel am akken d netta kan i yegzistin di la famille-nni. Nenna-d, asmi ara yesɛu yiwen aqcic d amecṭuḥ, nenna-t-id yakan deg les lives iɛeddan, asmi ara yesɛu aqcic neɣ taqcict d amecṭuḥ, au fait, tant que ttelḥaqen-as kullec, ça s'appelle gâté. Ccɣel am akken kullec i netta, ma yettru ilaq ad t-nerfed, ma yeɣli ayu yeɣli, akk, et cetera. Donc, nettgati-ten mebla ma nmeyyez, mebla ma neɛlem, ur neɛlim ara, c'est pas de notre faute, mais la ɣaleb, d mmi-tneɣ amenzu, donc, lferḥ ameqqran, ikcem-d axxam, donc, d netta, d netta. Donc, tagini, d mi ara yesɛu yiwen lṭufan amenzu daxel deg uxxam. Nenna-d, aqcic-nni, c'est le centre de la terre. D netta kan i yellan deg uxxam, kullec i netta. Sauf que, asmi ara tameṭṭut-nni ad tili enceinte, ad truḥ ad d-tarew aqcic neɣ taqcict nniḍen. Et donc, wagi, nniɣ-awen-d, deg les lives iɛeddan, anida aqcic akken yebɣu yesɛu l'âge-ines, ama d amecṭuḥ, ama meqqer, peu importe, surtout ma llan d imecṭaḥ, ils sont très intelligents, ḥercen mliḥ, mliḥ. Et donc, d acu d-iḍerrun? Asmi ara isel weqcic-nni amecṭuḥ belli ataya ad yesɛu gma-s, deg uqerruy-is ccɣel am akkenni, zik-nni d netta, i netta kullec, asmi ara d-ilal lṭufan-a wis sin, gma-s neɣ weltma-s, ad s-yawi lḥeqq-is. Le fait qu'ad s-yawi lḥeqq-is, aqcic-nni ça va pas. Remarquez tura kunwi d imeqqranen, anida imi ara wen-ttelḥaqen toujours lḥaǧa, toujours, tous les jours, tous les jours, après ad d-ilḥeq yiwen, obligé ad tferqeḍ yid-s. Ur tubiḍ tesɛiḍ les habitudes-inek. Donc, imi ara d-yaweḍ ad tferqeḍ yid-s, tu es obligé ad tɛiwdeḍ la stratégie-nni merra, ad tɛiwdeḍ kullec, amek i tettwaxedmeḍ, akken ad tadaptiḍ ar win i d-yewwḍen akkenni ad yefreq yid-k. Alors, imagine un troisième, un quatrième. Ce qui veut dire toujours win i wara kksen akkenni, il y a toujours un problème. Et donc, ma trumarkim, asmi ara tili tmeṭṭut enceinte déjà, aqcic-nni déjà, ad tafeḍ, neɣ taqcict-nni, peu importe, ad tafeḍ toujours yesɛa les problèmes. Aṭas les problèmes i d-ixeddem daxel uxxam. Il va devenir jaloux, ad yuɣal yettasem. C'est pour ça i d-nenna tismin gar warrac imecṭaḥ, est-ce que c'est naturel neɣ c'est pas naturel? Oui, c'est naturel. C'est naturel. Aqcic amecṭuḥ, ccɣel deg urgaz ameqqran. Argaz ameqqran, nefka tura l'exemple, c'est la même chose. Donc, aqcic-nni amecṭuḥ, ara yeẓren akken yemma-s elle est enceinte, ad commencer aṭas n leḥwayeǧ i iḍerrun deg uxxam, anida imawlan-nni teɛreq-asen complètement. Ils sont complètement perdus. Acuɣer? Parce que ils ne reconnaissent plus leur enfant. Ça veut dire, ur ẓrin ara mmi-tsen, mačči d win i ssnen akken i yuɣalen. Ɣur-sen, ils ne vont, kra ur xeddmen ara, ur ttarran ara deg ddehn-nsen belli axaṭer yemma-s-nni s tadist i tella. Ça veut dire la maman est enceinte. Donc ils vont pas faire attention à ça. Nutni déjà qqaren kan, oh, bezzaf i tgatiḍ. Ma trumarkiḍ, la plupart du temps, gar lkup argaz d tmeṭṭut, d acu i qqaren, argaz-nni, a kemm i tigatin akkagi, neɣ tameṭṭut-nni teqqar, keččini kan, mi ara d-tekkreḍ ayen netta, ha-t-an d acu ttrebga i d-rebba. Alors que ça n'a rien à voir i urgaz, ça n'a rien à voir i tmeṭṭut. Quelque part, oui, parce que ttelḥaqen-as kullec. Voilà, ça s'appelle gâté. Mais, quelque part, mačči d nutni. Ad wen-d-sfehmeɣ acuɣer. Et donc, asmi ara iẓer belli aqcic-nni amecṭuḥ, même yesɛa ɛamayen, même 3 snin, malgré, yeẓra d acu i ixeddem. Donc, ad s-yini tura, atan tura mazal ɛad ur d-ilul ara, yemma, deg mi ara d-tekker zik-nni tettɣima yid-i, parce que yemma-s-nni, elle est en bonne santé, mačči s tadist i tella. Ass-agi-nni s tadist i tella, ça veut dire yella uḥaǧa deg uɛebbuḍ-is, yella uqcic neɣ taqcict deg uɛebbuḍ-is, ad tessukipi deg iman-is, ad tafeḍ teggan tout le temps, ad tafeḍ tetteffeɣ tout le temps, bac ad d-taɣ dduḥ, ad d-taɣ les couches, ad d-préparin akk kullec. Ce qui veut dire, au fait, les préparatifs-nni n uqcic amecṭuḥ ara d-ilalen, lṭufan-nni ara d-ilalen akkenni, ikkes-as nnefs deg lweqt i uqcic-nni n zik. Ce qui veut dire, ma yella zik ttaken-as, par exemple, 3, 4 swayeɛ par jour, ad sen-as-fken yiwet ssaɛa kan. Parce que bac ad yaɣ yiwen dduḥ, bac ad yaɣ les couches, bac ad yaɣ ayefki, bac ad yaɣ akkit les préparatifs-nni n sbiṭar, le dossier, akkit, et cetera. Win yettaṭṭaf aṭas n lweqt. Donc aqcic-nni yettḥussu belli yella kra i icanjin deg uxxam. Wagini, uqbel ad iẓer belli enceinte i tella. Parce que les 3 premiers mois, ils sont pas sûrs, ṭṭebba, ils sont pas sûrs belli ad idder neɣ ur yettidir ara. Donc aqcic-nni ur s-qqaren ara. À partir du moment c'est confirmé belli lṭufan-nni, illa lṭufan daxel uɛebbuḍ n yemma-s, ad s-inin i uqcic-nni, ha-t-an ad tesɛuḍ une petite sœur neɣ un petit frère, ad tesɛuḍ weltma-k neɣ ad tesɛuḍ gma-k. Aqcic-nni, automatiquement, au début, ad s-yini bien, mais weḥd-s, weḥd-s ad yettmeyyiz. Nniɣ-awen-d, même ɛamayen deg leɛmer-is, même aseggas, même ayen, mi sɛan toujours tigeqras, même aseggas, sɛan les idées-agi-nni. Anida ara s-yini, ça veut dire, wagi ara d-yawḍen akka tura, ay yawi lḥeqq-iw. Ay yawi lḥeqq-iw, ça veut dire baba, zik-nni toujours ɣur-i kan, tura ay iruḥ, surtout yemma, xaṭer tayemmat, d nettat i yettsukipin deg dderya. Donc, aqcic-nni ad s-yini, ce qui veut dire wagi ara d-irren akka tura, yewwi-yi lḥeqq-iw deg yemma. Donc, d acu ara yexdem? Kunwi, neɣ nekkni, en tant qu'adulte, d lɛibad imeqqranen. Imma ara nẓer, par exemple, soi-disant, sɛiɣ yemma, ḥemmleɣ-tt mliḥ, mliḥ, gma yebɣa ad tt-yawi yid-s. D acu ara nexdem? D acu ara nexdem? Eh ben, aɣ-iqerḥ lḥal, tini, voilà, acuɣer ay yawi yemma-yagi-nni, u d nekk yemma ḥemmleɣ-tt, voilà, ad d-iruḥ ad tt-iẓer, neɣ, voilà, mais le fait que ad tt-yawi gma-s-nni, neɣ weltma-s-nni ad tt-tawi ad tɛic yid-s, ça va pas. Eh ben, arrac imecṭaḥ, c'est la même chose. Donc, arrac-nni imecṭaḥ, soit ad tafem arrac ara wen-d-yinin directement, nekkini ur bɣiɣ ara lṭufan-agi ara d-irren akkagini, neɣ llan wid ur d-iheddren ara d acu i xeddmen, changin complètement le comportement-nsen. Ad wen-d-fkeɣ des exemples. À partir du moment aqcic-nni, neɣ taqcict-nni, ad tsel belli yella lṭufan deg uɛebbuḍ n yemma-s, donc ad iwali yemma-s d baba-s ttsukipin mliḥ, amek i s-qqaren, deg lṭufan i yellan kan deg uɛebbuḍ n yemma-s, ad tafeḍ argaz-is ad tt-ittḥadar, ad tafeḍ la famille ad tt-ittḥadar et tout ça. Après, même jeddi-s-nni, setti-s-nni s-d-yettelḥaqen akken, après ad ttdewwiren plus d yemma-tsen, et cetera. Aqcic-nni merra annect-agi merra yeẓra-t. Donc, d acu ara yexdem? Ad ikumaṣi ad yettasem. Acuɣer zik-nni merra wigi merra ḥaca nekki, tura ruḥen akk ar din? À partir de là, yettkumaṣi-d la jalousie. Et donc, aqcic-nni d acu ara yexdem? Il est très malin. Il est très malin, ma tṛumarkim, wid i yesɛan dderya, meyyzet ad twalim ma d ṣṣeḥ neɣ d lekdeb, akk wid i yesɛan, par exemple, wid i yesɛan la famille-nsen et tout ça, meyyzet. Donc, aqcic-nni amecṭuḥ ad s-yini, dayen, perdiɣ imawlan-iw. Donc, d acu i ixeddem? Ad ixeddem beaucoup de choses. Beaucoup de choses, par exemple, anida imawlan, ils sont complètement perdus. Ad s-yini, est-ce que nekkni sxeṣren ttrebga, neɣ d acu i yeḍran, umbeɛd wa ttarran peut-être ɣef lkulij, wa ttarran peut-être ɣef uxxam, wa ttarran ɣef wihin, wa ttarran ɣef wagi, nniɣ-awen-d argaz yettarra ɣef tmeṭṭut-is, tameṭṭut tettarra ɣef urgaz-is, et tout ça. Alors que aqcic-nni, netta, kullec ɣur-s yettwameyyiz i kullec. Donc, ad ixdem une stratégie. Bac ad wen-d-sekneɣ les enfants, bac dderya-nneɣ, belli malgré meẓẓiyit aseggas et tout, mais sɛan deg uqerray-nsen, sɛan une stratégie par rapport aux adultes. Ah oui. Donc, ad iẓer belli s'occuper deg-s. Et donc, des fois, d acu ara yexdem, par exemple, xedmeɣ-awen-d, sya ur ten-id-xedmeɣ par ordre, wayen i wen-d-xedmeɣ. Donc, ad ikkat yemma-s, ad tt-ikkat, ad tt-ikkat ar uɛebbuḍ-is, ad ittsuṭi ɣef uɛebbuḍ-is. Après, yemma-s-nni plus as-teqqar ḥader, je suis enceinte, par exemple, s tadist i lliɣ a mmi, plus aqcic-nni ad ittkemmil. Mbeɛd, aqcic-nni, netta, c'est un moyen d'expression. D ahedder i d-ihedder, iqqar-asen, voilà, aqcic-agi, deg wasmi i yella deg uɛebbuḍ-iw, matalan, tkumaṣi ad tsukkipi deg-s, ad tsukkipi imir deg-i. Donc, ad ixeddem leḥwayeǧ am tigi. Wi imawlan i ifaqen, ad hedren i mmi-tsen, wid ur nfaq ara, kkaten mmi-tsen neɣ yelli-tsen-nni i ixeddmen akkenni annect-agi-nni. Donc, ad d-nini tura, par exemple, asmi ara d-ilal lṭufan-nni, d acu ara ixeddem? Ad iẓer belli lṭufan-nni yesɛa la tétine, alors que netta yesɛa tasuselt. Donc, yeḥbes-itt parce que meqqer, mais asmi ara d-yaweḍ lṭufan-nni, ad iwali belli yesɛa la tétine, netta daɣen-nni ad yuɣal ad d-irfed la tétine-ines ad tt-isett. Ma tṛumarkim, tḍerru tagi deg warrac imecṭaḥ. Anida yeḥbes la tétine, ad yuɣal ar la tétine. Zik-nni yeḥbes les couches, dayen, ur yettbeccic ara, ḥaca-twen, deg tserwalt-is, deg userwal-is, kksen-as la couche dayen, yettruḥ ar les toilettes normal, neɣ ar le pot, ar tḥibust, taḥibust i s-neqqar nekkni, din ad yuɣal ad d-isdumandi la couche. Ad s-yini ula d nekki bɣiɣ ad lseɣ la couche. Donc, ma tṛumarkim daɣen-nni, tagi daɣen elle est très importante, anida Arrac-nni neɣ taqcict-nni, ad tafeḍ ad yettlus sebbaḍ n yemma-s, sebbaḍ n baba-s, ad yels abalṭu n baba-s, akk, et cetera. Acuɣer? Juste pour attirer l'attention. Ce qui veut dire, au fait, tettum-iyi, ha-t-ah nekkini ad lseɣ sebbaḍ-ik a baba, parce que ma nẓer nekkni, par exemple, dderya-nneɣ ttlusun sebbaḍ-nneɣ akk, et tout, c'est incroyable, lɣaya, ad ten-nettṣewwir akk, et tout. Donc, arrac-nni enregistrin akk annect-agi merra. Donc, nniɣ-awen, donc, ad tserriḥen i waman n tasa, par exemple, deg tserwalin-nsen, ad bɣun ad uɣalen les couches, ad bɣun ad setten tabibront, ad uɣalen ad refden la tétine, ad xeddmen abavoir, imi ara setten ad ttḍeggiren un peu partout, parce que bébé-nni daɣen mecṭuḥ, imi ara yettẓad ad ttbezziɛet partout, donc, imawlan-is ad sefḍen akk, et tout, ad s-heddren. Donc, aqcic-nni daɣen, c'est la même chose. Ad s-truḥ l'appétit, ad yuɣal ur isett ara, ad yuɣal toujours ça va pas. Donc, umbeɛd ad yuɣal soit ad ihedder aṭas, soit ur ihedder ara akk ya. Acuɣer lɛebd i iheddren aṭas? Buda iqqar, ḥesset-iyi-d. Lɛebd ur nhedder ara akk ya, imawlan-is mecki ara ẓren belli ataya ur ihedder ara, ad ruḥen ɣur-s ad s-inin, acuɣer a mmi, acuɣer ur theddreḍ ara, akk, et cetera. Donc, c'est une stratégie daɣen-nni. Alors, des fois daɣen amek ara ixeddem, ad d-yerfed les jouets-ines, ad ten-yettḍeggir, ad ten-yettruẓ, ad yekkat baba-s d yemma-s yis-sen, neɣ ad ten-yettḍeggir f ṭṭaq deg uxxam. Donc, nna daɣen ur isett ara aṭas, ad yettḍeggir lmakla, nna daɣen, yiwet n lḥaǧa daɣen i yellan très, très importante, ilaq ad tḥadrem, ad tḥadrem mliḥ, mliḥ, anida des fois, aqcic-nni amenzu-nni, il y a des fois, ad iɣeẓẓ gma-s-nni amecṭuḥ, neɣ ad s-yefk aserfiq, neɣ ad t-id-iḍegger deg dduḥ lqaɛa. Anida yiwen yenna-d nekkini, yenna-d yelli, yenna-d asmi d-rniɣ aqcic, yenna-d ufiɣ-d, yenna-d heureusement imir kan, yenna-d ufiɣ terfed tasumta, tessers-itt, tesɛa waqila aseggas u nneṣ deg leɛmer-is teqcict-nni. Anda tessers-as tasumta i gma-s-nni, akkagi f wudem-is bac ad tekmen, ad tneɣ. Est-ce que taqcict-nni teẓra belli ma texdem-as annect-nni ad yemmet? Pourtant, ḥaca aseggas u nneṣ i tesɛa deg leɛmer-is, amek i tezmer ad tẓer belli ad tneɣ? Donc, l'instinct d'un enfant est très, très intelligent et très éveillé. Ils sont très, très éveillés. Donc, ini-ak, heureusement, ini-ak neṭṭef-itt akkenni, ini-ak nekkes-as tasumta-nni, ini-ak deg imir nuɣal nettḥadar. Donc, c'est pour ça i wen-d-nniɣ ad tafem arrac-nni, ad tafem neɣ tiqcicin, ad tafem ttɣeẓẓaẓen lṭufan i d-ilulen akkenni, ad t-ɣeẓẓen, ad t-wten, ad s-fken aserfiq, ad s-ttekksen isebbaḍen-is, ad s-ttekksen tabibront, ad s-ttekksen la sucette, akk, et cetera. Donc, ilaq ad tḥadrem mliḥ, mliḥ. Alors, donc, alors, donc, widak daɣen i yella le problème ameqqran, ameqqran, anida aqcic, par exemple, ma yettruḥ ar lkulij, soit à la maternelle, soit à le collège, soit à la crèche. Et donc, la crèche-nni, sɛan des psychologues, sɛan des infirmiers, sɛan des pédagogues et tout ça. Et donc, ttsurveyin, ttɛassan le comportement n dderya-nni. Donc, ma d agla ass-agi-nni, soi-disant, aqcic neɣ taqcict yerra-d lṭufan deg uxxam, ayen i d-nnan akken merra, par exemple, i d-nnan akken merra, yebɣa la tétine, yettḍeggir lmakla, il est agressif, yekkat arrac nniḍen, akk, et cetera. Dagini, la plupart des psychologues, sans pour autant les dénigrer, ça veut dire dénigrer ur ẓrin ara, llan kra, mecki ara xeddmen, par exemple, des formations sur la psychologie, xeddmen, c'est des branches, c'est des branches. Chaque branche tesɛa le domaine-ines. Sauf que la plupart des psychologues, llan wid i yellan spécialisés, par exemple, dans les adultes, llan deg dépression, llan, oui, mais c'est très, très difficile bac ad tfehmeḍ un enfant. La psychologie de l'enfant, oui, mais qqaren les pédopsychiatres, ils sont spécialisés dans le domaine. Sauf que, ayen ara ɣren, par exemple, parce que les leçons i sen-ttelḥaqen, c'est des leçons de l'ancien temps. Ils ne s'adaptent pas au temps actuel. Yezmer lḥal ɣelṭeɣ, yezmer lḥal ɣelṭeɣ, c'est juste mon analyse, juste ma version des choses. Ha-tt-a. Donc, la plupart, d acu i ttɛassan, puisque lḥukuma, dagi, par exemple, di l'Europe, anida, nna-d la maltraitance diri-tt. Donc, la plupart des psychologues, malheureusement, malheureusement, il y a des bons, hein, il y a des très bons psychologues, daxel les écoles, daxel la crèche, daxel les maternelles et tout ça. Mais il suffit que ad d-teɣliḍ deg yiwen upsychologue, par exemple, daxel la maternelle-nni, ad yettwali aqcic-nni, yuɣal yettbeccic deg tserwalt-is, yuɣal yettbeqqu la tétine, yuɣal yettɛeẓẓaẓ imeddukal, amek i s-qqaren, les camarades-ines, imeddukal-ines daxel, parce que yettɛeẓẓaẓ, ur yezmir ad iɣeẓẓ weltma-s neɣ yemma-s, weltma-s neɣ gma-s-nni d-ilulen akkenni, ad yettɛeẓẓaẓ widak-nni. Donc, d acu ara xedmen les psychologues-nni? Ad s-inin wagini, c'est de la maltraitance daxel n uxxam. Baba-s d yemma-s neɣ kra, kkaten-t. Donc, il se défend. Donc, wagini daɣen, il faut faire très, très attention. Dagi, malheureusement, di l'Occident, yella wannect-a. Heureusement, di tmurt, ulac annect-a, parce que ulac les crèches, ulac les maternelles, malgré llant, mais nekkni, en quelque sorte, ur neṭṭal ara mliḥ ar le côté-yagi-nni. Yettbeccic kan yiwen kan, yettbeccic. Yettaẓaẓ kan, yettaẓaẓ. Akken yettwaxdem, akken yettwaxdem dinna di tmurt. Donc, yuɛer mliḥ, mliḥ après bac ad tjustifiyeḍ à le psychologue-nni neɣ la directrice de l'école-nni qui sont reliés à l'État, belli parce que yesɛa-d gma-s neɣ weltma-s i yuɣal akka. Donc, llan les psychologues yezmer ad fehmen, llan kra ur fehmen ara. Llan kra les directeurs d'école neɣ de maternelle yezmer ad fehmen, llan kra ur fehmen ara. Donc, ad tili un gros problème. Bon, wagi tura fkiɣ-awen-d en gros d acu i yellan, winat, en fait, le projet-agi, je l'ai réalisé avec Fatiha n Alès. Nettat txeddem la petite enfance. D nettat, voilà, ttdiscutiɣ yis-s, mec ad xedmeɣ akka un sujet, d'ailleurs, dorénavant, xedmeɣ aṭas les sujets f la petite enfance-agi-nni. Je remercie beaucoup Fatiha d'Alès. Donc, ad d-tinim, puisque ayagi d-fkiɣ akka tura deg ṣṣbeḥ, d acu i d la solution? D acu i zemren ad xedmen imawlan? C'est très simple. En fait, c'est très simple. Nekkni, amek i nettwaxdem, nettɛic jour le jour. C'est très rare anda ara tafeḍ lɛebd yettxemmim i wazekka. Ur nhedder ara dans les projets, neɣ nhedder-d f warrac imecṭaḥ toujours. Anida, par exemple, la mère s'occupe du nouveau-né. Mec ara d-yerr lṭufan? Tameṭṭut-nni, nezmer ad d-nini belli 90% n lweqt-is ad tefk i umecṭuḥ-nni, parce que amecṭuḥ-nni acuɣer? Imir akka i d-ilul. Donc, ilaq nettat ara s-iceččen, nettat ara s-iɛiwden les couches, nettat ara t-issuṭḍen, nettat ara t-issersen, nettat ara t-issegnen. Wissen ma yeggan deg yiḍ neɣ ur yeggan ara, donc azekka-nni teɛya. Ce qui veut dire, au fait, argaz-nni d axeddam. Donc, ula ḥedd deg uxxam. Et donc, aqcic-nni amecṭuḥ, umenzu-nni, imi ara iẓer belli yemma-s mačči d yemma-s. Yemma-s dayen tesɛa lṭufan nniḍen, nettat tebanduni-t. Ki d-nenna, ur teggan ara, ilaq ad tchanji la couche, ilaq ad txemmem akka, ilaq ad txemmem akka. Parce que tameṭṭut imi ara d-ilal mmi-s, elle s'adapte ar mmi-s. Ma yeggen uqcic-nni, ad testeɛfu meskint ciṭuḥ, ma yella ur tgin ara, ad tessukipi deg-s parce que d abibi. Donc c'est rare anda yexdem la sieste weḥd-s, tameṭṭut-nni ad tessukipi deg lecɣal deg uxxam neɣ n gma-s. Aqcic-nni, donc ça c'est un vrai problème. Donc, d acu i tezmer ad texdem? Tayemmat-nni tezmer ad tessukipi deg bibi-nni, mais baba-s-nni ilaq ad yessukipi deg umeqqran-nni. Ad s-yini, voilà, a mmi, yerna ad hedren daɣen yid-s, ad hedren yid-s, voilà, gma-k-agi neɣ weltma-k-agi d-ilulen akkagi-nni, ur tesɛa, yesɛa, voilà, ur yezmir ara iman-is, atan teṭṭalayeḍ, d abibi, ur yesɛa, yesɛa ccher neɣ cehrayen, alors que keččini tzemreḍ. Donc, ad hedren yid-s, wa s-d-ssefhamen, ha-t-ah, ilaq ad s-nchanji la couche, ha-t-ah, ilaq ad s-ndewwec, ilaq ad tedduḍ à la salle de bain, par exemple, ad s-tdewwceḍ daɣen kečči, xdem-as ṣṣabun, par exemple, efk-as tabibrant ad iṭṭeḍ, iyya ɛiwen-iyi ad s-nsers tičeqcirin, iɛawen-iyi ad s-nsers aya, iɛawen-iyi, après de temps en temps, mec ara yeqqim akkagi-nni, fket-as, voilà, fket-as abibi-nni, par exemple, ar ifassen-ik, ini-as, voilà, ini-as xdem-as un bisou, refdet abibi-nni zeɛma, am akken tura, as-tiniḍ i ubibi-nni, xdem-as un bisou i gma-k, i s-ixdem akkagi, as-ini bravo, tixdem akka, t-yessuden. Au fait, ilaq ad tresponsabilizim aqcic-nni. Et donc, tura ad d-nuɣal, nniɣ-awen tagi ur nettak ara la réponse-agi-nni, iwumi d lɛali-tt tpupit? I uqcic neɣ i teqcict? Aṭas i s-iqqaren c'est un jouet. Non, c'est pas un jouet, c'est pédagogique. C'est très, très pédagogique. Ce qui veut dire, au fait, ur d-xliqen ara tapupit pour rien. Zemren ad d-xelqen akk ayen iḍen, akamyun, afurgu, akk, et cetera. Mais tapupit ur tt-id-xelqen ara pour rien. Xelqen-tt-id pour quelque chose. Tagi ad tt-neǧǧ la prochaine fois. D'ailleurs, ad wen-d-fkeɣ le prochain live, anda ara wen-d-xedmeɣ live tpupiyin-agi-nni, c'est très, très intéressant. Très, très, très intéressant. Bac ad twalim belli tura ad uɣalen merra, lɛibad merra ad ttaɣen tipupiyin axxam. Vous allez voir. Alors, donc, après, daɣen-nni, au fait, uqbel ad d-ilal lṭufan-nni, parce que lxedma ilaq ad yettwaxdem avant ad d-ilal lṭufan-nni. Ma trumarkim, argaz neɣ tameṭṭut, tameṭṭut surtout, lṭufan-nni daxel uɛebbuḍ-is i yella. Donc, lṭufan-nni mi ara yettḥerrik, tsell-as, tettḥussu-yas tmeṭṭut-nni. D'ailleurs, asmi ara d-ilal, lxalat sɛunt le baby blues. Wagi daɣen ad s-d-nexdem daɣen un autre live fell-as. Le baby blues, anida zik-nni yella deg uɛebbuḍ-is lṭufan-nni, donc tprotiji-t. Asmi ara d-yeffeɣ, deg uqerruy-is ad s-tini, aya ula ḥedd deg uɛebbuḍ-iw, amek ara t-protégiɣ? Donc, c'est tout un processus. Donc, asmi ara yili lṭufan-nni deg uɛebbuḍ, Donc, argaz-nni de temps en temps, ad iruḥ ad isers akka afus-is f uɛebbuḍ n tmeṭṭut-is, u ad yettḥussu, c'est un plaisir, mec yettḥussu, par exemple, lṭufan-nni yekkat-d s tgecrar-is, s iḍarren-is et tout ça. Donc, lṭufan-nni daɣen, gma-s-nni neɣ weltma-s-nni, ad d-refdem daɣen afus-is, ad t-tsersem f uɛebbuḍ n yemma-s, u as-teqqareḍ ttḥussu-as. Umbeɛd, ma yettḥussu akka, yettḥerrik, as-yeqqar, ibuji, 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 yettḥerrik a yemma, yettḥerrik a yemma. Donc, dinna d acu as-teqqareḍ? As-teqqarem belli lṭufan-agi iḥuss yes-k, iḥemmel-ik, c'est pour ça i k-d-iqqar bonjour. Ula d kečč in-as bonjour, ṣbaḥ lxir, amek i telliḍ a gma neɣ a weltma. Au fait, la communication d lṭufan-nni d ubibi-nni ara d-ilalen akkenni, ilaq avant ad d-tarew tmeṭṭut-nni. Et donc alors, Donc, mi ara iruḥ ad igen, par exemple, uqcic-nni amecṭuḥ, puisque d'habitude aqcic-nni amecṭuḥ, mec iruḥ ad igen, baba-s neɣ yemma-s ḥekkun-as des histoires, ruḥen ad t-ssegnen, ad ḥkun, ad akk et tout. Dagini daɣen, c'est la même chose. C'est qu'ad d-tawim abibi-nni, aqcic-nni ad igen akka sur le côté, aql tameṭṭut-nni da, abibi-nni dagini, u ad teḥku l'histoire i uqcic-nni, ad tili weltma-s neɣ gma-s-nni amecṭuḥ i yellan dinna. Ce qui veut dire, il va s'habituer, uqcic-nni, belli ataya yella gma-s neɣ weltma-s i yellan yid-s. Donc, i turart ad tturaren lwaḥid, tiḥkayat ad ḥkun lwaḥid, lmakla ad setten lwaḥid, aqcic-nni, c'est les habitudes-nni ara t-yerren ad iḥemmel gma-s neɣ weltma-s. Alors, bien sûr, les effets de même façon. Après, daɣen, amek ara ten-id-ṛebbin? Ad ten-id-ṛebbin de la même façon. Ça veut dire, c'est vrai que c'est pas, pardon. C'est vrai que c'est pas évident, amek ara tṛebbiḍ, par exemple, aqcic i yesɛan aseggas u nneṣ neɣ ɛamayen, d ubibi, c'est pas la même chose, mais quelque part, ad ččen au même moment. Par exemple, ad iruḥ ar lkuliǧ weqcic-nni, ad awin abibi-nni daxel la poussette, as-tiniḍ, ha, akka, ad teddu, par exemple, weltma-k neɣ gma-k ad ddu yid-k ar lkuliǧ, neɣ ad truḥ ad t-id-tawiḍ, truḥ-d ad k-id-tawi weltma-k neɣ gma-k, et cetera. Donc, annect-agi merra d ttrebga en équivalence, ça veut dire, c'est l'égalité gar lṭufan-nni d winna. Juste bac aqcic-nni neɣ taqcict-nni ad tẓer belli ataya ur t-ǧǧin ara imawlan-is, yerna winna i d-ilulen akkenni ur s-ikkis ara amkan-is. Voilà, a wladi. Et donc, ad wen-d-fkeɣ la question nniḍen, avant ad s-iniɣ merci beaucoup, beaucoup i Fatiḥa Alès, c'est une, txeddem la garde d'enfants, iɛreq-iyi amek i s-qqaren kutra yisem-nni, tellement aṭas i d-hedreɣ. Init-iyi-d daɣen acuɣer i d-xedmen tapupitt i warrac imecṭaḥ. Acuɣer i ttelḥaqen i teqcicin, ttelḥaqen ar i warrac? Bon, tagi nniɣ-tt-id c'est sexiste. Acuɣer i ilaq ad s-t-fken i teqcict, u ad s-t-fken i uqcic daɣen? Voilà, ad ken-ǧǧeɣ ad yi-d-répondim, ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen merra, et à la prochaine. Donc, nenna-d la prochaine fois ad nehder f les bébés-agi daɣen. En même temps, ad nehder daɣen f tyemmat, par exemple, i yeǧǧa wergaz-is, neɣ ur tesɛi ara argaz, dagi di Fransa, par exemple, n lxalat, voilà, tessen yiwen, voilà, txemmem-d aqcic, mi iruḥ winna, donc, amek ara tent-nɛiwen, amek, ma tin i yebɣan, par exemple, ad taf argaz, nekkni ad tt-nɛiwen ad d-taf argaz, ma d agella, voilà, voilà. Donc, tella yiwet lḥaǧa daɣen, dagi di Fransa, par exemple, puisque dagi ttɛiceɣ nekkini, anida llan yergazen msebran neɣ dderya-nsen meqqrit, bɣan dderya. Et donc, nezmer ad sen-nexdem des affaires, par exemple, i lxalat i yellan di tmurt i yesɛan dderya, tid i ijewǧen msakit ur yufint ara, nezmer ad sen-nexdem en relation n way gar-asen, donc, winna, voilà, winna ad iruḥ ad yejweǧ yid-s, wa ad yesɛu en même temps dderya. Sans pour autant ad nettu tid ur nejwiǧ ara, mais c'est au fur et à mesure, voilà. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen, ttḥadaret iman-nwen, et à la prochaine. Bqaw ɛla xir.